Sa'ayaw itini tona pala no mita a patireng tona 南岛印象馆. O patodongan itini to salikaka itini misa'opo tona codad. 45 a romi'ad itini Posong tona kinsifo tona 文化处 sakatolo niya tingloh a manga'ay to kita tayni itini a minengneng tona codad. A manga'ay to kita micomod tona 南岛印象馆. O nakeriran tona 'Amis 歌耕乐团 ko salikaka a micomod tona 图书馆. To pihalhal no salikaka, dodoan itini to no Pangcah a pana' a mi'idoc tona kikoy, o misatapangay to ora pinangan. 实质上对南岛文化的这一些图书资料的这个典藏跟它的丰富，都一定有很大的帮助。 Itini i Posong tona kinsifo, ona 文化处 图书馆 o sakatolo nira tingloh, kona 南岛印象馆. Tolo a patekan kona sa'opoan nira to no kasafinacadan a codad. 485 kona tanengnengan. Patodongan itini to no satimolan a sowal sanay tona 图书馆. Tada a mahemek ko salikaka. 那因为南岛的意象很宽广，海洋，整个这个万物物种的使用都相关，所以设置在这里，就让有更多的人有机会看到。 所以如果没有，就没有啊。 图书馆是一个文明的象征，那么原住民的图书集中起来，让民众来参考，这样的地方很少。 就我所知，台大有一个专属的图书馆之外就没有了。那我们台东能够成立这么样一个专属的图书馆的这个区域，对台东的民众来讲，对原住民来讲，这真的是一大福音。 Ano sowalen i sa'ayaway a patirengen itini to no mita kasafinacadan no 南岛文化特色 a 图书馆 koni. Liyawen ira itini a milina'ec kona laloma'. Nanay ira kona matatodongay no salikaka itini a minengneng tona codad ano mangkakilimen no mita itini to pakayni itini to no kasafinacadan a demakan ato tilid. A maolah ko salikaka tayni itini a minengneng to codad, o roma i a talolong ko fana' no mita pakayni itini tona 南岛语族 a serangawan. Ciwhay ko mikawicay to sowal.